Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi India le Vietnam in hita chu logistic agreement ho sign abol uve ti ho chungchang in seiu hitin. Ahile hichea hi ipi bola India le Vietnam in hiche tobang sign ho hi abol u ham, ahilouleh ipi thu jeh a India le Vietnam hi tua hi defense pact ho hi sign abol thei u ham. Hiche hi ipi jeh a sign kibol ham ti ho jong hoitah in detail tah in hin seiu hitin. Mi tamtah chun hiche tobang defense pact ho hi India in koi koi gam toh sign ham ti ho jong hi question inei mai thei u ahin, hiche ho jong chu hin seiu hitin. India hin France ahin, US ahin, Japan ahin, aban le hita chu tua hi Vietnam, Australia jong ahin, ahinla tua latest pen a hi Vietnam ho toh jong hita chu sign abol uve ti ahin. Mi khenkhat chun logistic kiti chu ipi ham ti ho jong hi question jat chom chom jong inei mai thei u ahin, hichea news article ho jong hi gave leu chun India le Vietnam in hita chu mature logistic agreement ho hi sign abol uve ti ahin. Hiche hi itiham khat a Vietnam in India thupehna ahin nei a, tua hi chu gal umlou ahin, ahinla gal ahung um kha India airport hi itiham khat a Indian sepai camp ho, hiche ho hi amahon air base ho ahilouvai le long kingahna ho hi adei thim uva, ajah nom uvai le chun India hi ahin phone masat uvai le, hita chu India in jong phalna apeh ding, Indian defense ho jong hi amahon ajah thei ding tina tobang ahin. Hiche tobang hi gam friendly country ho hin sign kibol ji ahin, gam jouse toh hita chu sign kibol theilou ahin. Ahile hichea hi India in ipi dinga hiche tobang pan hi ala a, ahilouleh Vietnam toh hin kikhut jop thei ham. Vietnam hin ipi bola India hi hiche tobang thaneina ho hi apeh thei ham ti ho hi mi tampin thudoh jong inei nom mai thei u ahin, ihet diu khat chu Vietnam iti teng le chun Vietnam ho hi hita chu US toh hin nasatah a kikaptona ana um a, chule amaho gal laiya film ho jong tampi ina vet kha diu katahsan in, hiche jouva jong hi 1979 laiya jong hi China ho toh hin Vietnam hi nasatah a ana kidou ahin. Hiche article lui ho khat gave leu chun China ho hin hita chu Vietnam ho hi noise tah a ana bol u ahin, ahinla Vietnam ho hin China sepai tampi hi ana thapeh u ahin. Amaho ginchat khel a jong hi Vietnam ho ana hat lheh jeng u ahin. Hiche jong hi US ho toh akidou jouva ti ding ahitan, US toh akidou jouva Vietnam hita chu agam jong kisemtup behseh nailouva ana um laiya chu China ho toh ana kiboi u ahin. Hita chu China in noise tah a ana bol vanga chu amaho hin ana jolel u ahin. Hiche China ho toh ahung kiboi a jong hi US toh Vietnam jong hi ichan ham khat a ana kiboi vanga chu US in Vietnam hi galvan ho jong ape e ti ahin. Hita chu US in Vietnam ho ahin kithopi kit na China ho against a chu, hita chu nasatah a ahung pan a jong hi Vietnam ho hin China ho ana nungno jou u ahin. Hiche chunga jong hi US victory ti chu US in gal ana jou ve ti chan geiya jong chu mi hon ana sei u ahin, ajeh chu Vietnam hon hiche China ho adou nau galvan manchah anei a, aman jouseu hi US a kona supply hung ahin, hijeh a chu US in Vietnam hita chu hoitah a supply ana bol jouva hi Vietnam ho hin China ho hi ana jo jou u ahin, hijeh a chu US victory tia jong hi article jat chom chom ho a jong chu imu diu katahsan in, hita chu ana kiboi u ahin, ahi ahile China tu le tu a hi China hi koi toh kitoh lou ham, China hin koi koi hi amelma tobanga agel ham tile, hiche lai lah a hi India jong hung jao ahi, US ahin, Australia ahin, Western country ho mong mong hi China toh kitoh behseh lou ahin. Aban le India jong hi hita chu China toh hin kitoh be lou ahin, Galwan Valley a hung boi lai ho jong chu ihet diu ahin, China hi amaho atum beh a hung kipoh uva, hoitah a hung kiform doh jou uva pat a hi gal abol louna behseh um lou ahin, amaho hin aheng akom jouse hi, ta chu asuhboi soh kei ahin, Tibet ahin, ahilou vai le gamjat chom chom ho jong hi, ta chu aban ban a hi target ahin bol u ahin, India chan gei a jong hi ahin toh kha ahin. Hijeh a chu tu le tu a India le Vietnam in jong hiche tobang sign abol hi India a dinga jong ichan ham khat a phatchomna um ding ahi, tia chu India te jong hin pan alah jing u ahin, tu le tu a China hon jong hin Taiwan hi atup jing u ahin, hiche Taiwan jong hi atup jing uva ahile hiche atupna chung uva hi India in Taiwan jong hi US toh kithoa a, ahuhdoh ding dan, akithopi ding dan hi pan alah jing u ahin, a map chu gave leu chun hiche Vietnam ho hi, Taiwan ho toh hin, India a toh iga hisap le chun ichan ham khat ahung kinai jo ahitan. Hijeh a chu, itiham khat a hiche lai lah a hi boina aum ahi jongle India te hin Vietnam air base ho hi ajah thei diuva hi, hiche phalna apeh theina diuva hiche tobanga chu tu chunga sign abol u ahi ti chu neokhat iga het theina diuva kahin seisao jep ahin, hiche chu isei lou uva ahile chun iti dan a, India le Vietnam in hiche tobang sign abol chu, ipi aphatchomna um ham tia hi mi tampin isei mai thei u ahin, Vietnam ho jong hin tuchan gei a hi, China ho hi avet nom behseh nailou u ahin, hijeh a chu hichea jong hi gave leu chun Vietnam hin peace akithum in ahinla China in ahin answer chu war ahi jing e tia jong hi amaho hin protest nasatah a anei u ahin, China gamsunga tuchan gei a hi Vietnam ho jong aum in hijongle hoitah in gamdanga aum banga hi China gamsunga hi aum thei pouve tia jong hi mu ahin, chule itiham khat na China ho jong hin Vietnam gamsunga hi, company jat chom chom ho ahin hon got na hijongle, Vietnam ho hi hiche tobanga hi ahung kipun khom uvin, hita chu China company ho hi doudalna anei jing uve ti ahin, akhuti ahile chun China le Vietnam jong chu ichan ham khat na kimu, ikhat lou ahin ti chu, friendly country hi behseh lou. Ama le amau kikah a jong kimu, kivetdana hi um jing nalai ahin. Ahile China toh kimelma chu koi ham tile Vietnam ahin, ahiloule India ahin. Hijeh a chu India le Vietnam jong hi alliance khat tobanga hi hoitah a pangkhom kit uva tu le tu a jong hi report dangdang ho iga vet na ahile chun hiche Vietnam le India amani kikah a trade kibol ho jong hi Russia a sanga jong ichan ham khat na hi billion ijat ham khat na hi atam jo e ti chan gei a jong chu mu ahin, tu a hi India le Vietnam in jong hoitah a amani kikah a trade kibol ho hi tukum sanga tamjo a 2030 kikah a hi ichan ham khat na khantousah ding tia hi mabana jong pan ala jing uve ti chu mu ahin, hiche hi gave leu chun Defence Minister pan Vietnam agavil lhah sunga hi ni thum sung um ding ahin, ni thum sung hita chu Vietnam gamsunga hi sign bol ding ho jat chom chom jong um nalai ahin, hiche ho agabolna chungchona jong hi ama hin hita chu patrol, high speed akitin, high speed patrol boat ho jong hi India in asempeh in, hiche ho jong hi tuchung hiche Defence Minister pan Vietnam agavil lhah a hi pehdohna ho jong anei ding ahi tia jong chu, article jat chom chom a jong mu ahin, ahile hiche India ten Vietnam a dinga Coast Guard ho a dinga, Vietnam Coast Guard ho a dinga long asempeh patrol a lhai hiche high speed ho chu itobang ham ti ahile hichea hi imu diu ahin, alim neo khat iga vet thei a, full a vang chu adoh poi, hijongle hiche iga vet nauva ahile chun hisap ibol thei u ahin ti chu hiche tobang ho hi amaho Vietnam Coast Guard hon ajah dinga hi India hon asempeh in, hiche jong hi tu chunga Defence Minister pan Vietnam avil lhah ni thum sung aumna dinga hi hiche jong hi pehdohna anei ding ahi tia jong chu report mu ahi kit in, hiche keu chu hilouvin, tu le tu a hi Vietnam le India in jong defense a jong hi trade jat chom chom bol ding ti ahi in, Vietnam ho jong hin tu le tu a hi BrahMos missile ho hi nasatah in hita chu India a kona kichohna ding plan ho jong hi agong jing uvin, aphatmo ahile hiche chungchang ho jong hi sign hin bol uvin tin, India hin Philippine ho jong hita chu BrahMos hi ana pehdoh ahitan, tu a hi Vietnam ho toh jong sign abol kit uva ahile Vietnam ho jong hi hiche BrahMos missile ho jong hi India in hita chu supply abol kit ding ahi ti jong chu mu ahi in, ahinla hiche ni thum sung a um a hi ipi ipi thu ahin sei diu ham ti vang chu het ahi naipoi, hijongle atamjo pi hi Defense Minister ahi dungjuia chu defense lang ho hi atamjo pi a ichan ham khat trade bol ding, deal kibol tona ding ho hi sign hin bol inte ti chu ginchat um ahi in, hiche chungchang a hi itiham khat a update ihin mu kit uva, India le Vietnam in itobang bang sign abol kit uvam ti ho hi ihet uva hijongle, hiche dungjuia chu aban neicha update ihin bol kit diu ahi. Ihet them soh kei diu katahsan in, India le Vietnam in ipi bol a hiche tobang sign ho chu abol u ham ti ho neokhat iga het theina diuva ihung kihilchet theinau Kuki Channel a isei theiu hiche chan chu hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.